ការប្រត់គឺកំណត់អាស្រ័យទៅលើកម្មដែលអាត្មាសាសនាបញ្ជាក់ថាកម្មដូចជាអ្នកនិពន្ធណាដោយរឿងយើងមើលរាល់ថ្ងៃមានអ្នកនិពន្ធសាច់រឿងមានអ្នកដើរតួយ៉ាងណាមិញយើងគ្រប់គ្នាអាត្មាឧបមាថាដូចជាអ្នកដើរតួទាំងញោមទាំងអាត្មាទាំងអស់គ្នានឹងដូចអ្នកដើរតួរឿងរីឯអ្នកនិពន្ធដែលយើងដើរគឺកម្មជាកុសលនិងអកុសល การนาปิมนยิงสันซอมกรรมจิตกุศลจรานกิจจัดใจอยู่ยิงเตกาดนะกาดมาเพลียมจิตโกนในโยรันไตรโกนปะในโยรันไตรโกนเตสรันไตรโกนรันไตรโกนออกญาโกนไอยาดำนะเพลียมเพลียมหายบัดพอเตตามให้ได้ยิงบานสันซอมมาจังบานมาสาดักตื่นตากลัวกอบใบยิงคำปรังเธอไม่สันซอมก้นระดมไหลในสกไรล้อนงไอบานจรานหัดปุดลดดอมอบรมเปล่าเจ็ดบ่ยิงนี่ให้สกไรซอกเปล่าเจ็ดอัดปะบะเตยง ตั้งปีเปย์ยังบ้าในหลอดปีย์ยังนันตรีบัดในตะวันในปีหน้าได้ยังบานเพื่อสิกรายหล่อตามระยะเพลย์ตั้งใบแต่งกายอยู่ทวีวิจัยทวีมโนทวีในเยี่ยงยีสับตะเพลย์กายเพลย์วิจาเพลย์เจ็ดบ่ยังนี่บานประเพณหล่อไอ้พัดเอาสิกรายซอกไอ้เนี่ยในจงเป็นครูนบ่ยังเก็บบานสิกรายซอกบ่าวเจ็ดไอ้ตื่นลีรถเนื้อเพื่อไม่ไอ้ครูนไอ้บานซอกหนึ่งเนี่ยในจงเป็นครูนบานซอกนุสิกรายซอกเพลย์เจ็ดบ่ยังคือสงบ อัศวินปัญหาเตยงสมกรมือประซองมือจับประทีจารือก่อนเนี่ยสกไซจนบอดมามือตะกอดอัศวควาลติตกใบจีจีวิเพียบบกอดกรอกสัตว์อัดหลุมบ้ามันเซอสะโบทนเทียนโดยยืงยกสัตว์ธนตัวในตีไอมันเมียนแม้นปันกอดรถเน่าโดยเมียนสะเพะมกุลรถเน่าโดยเมียนสกไรซอกโดยสายโดยสายเจ็ดบกอดตะตัวพร้อมเนื้อไว้โดยกอดกำปองแต่เมียนให้กอดชื่อเจ๊ะขนมครูนบกอดถักกอด ทเวตายสกไรหล่อมาล้อให้กอดสำรานก็สำหรับสำรานโลกสอกสูลเนี่ยดาวก็ดาวโดยเหมือนเมียนพิบไพคลายเตือนนามอนาคือกอดเมียนพิบกอดดาวสำหรับกลุ่นกอดโดยสากอดยุลตะกลุ่นกอดบานสันซอมสกไรหล่อเนี่ยจังการนายยืมบานหัดปลดลดดอมอบรมกลุ่นยืงสันซอมสกไรหล่อกรุบขณะเจ็ดเตือนบานสกไรซอกหนึ่งสกไรจำร้านหนึ่งไอการเกิดเมียนป่ะให้สำคัญนะเปล่าเจ็ดเนี่ยโยมการนายยืมเมียนแต่ทนเทียนตราประสมบัติ แต่ยืงอัดบานหัดปลดลดดอมเอาปรุงเจ็ดบ่ยืงอัดบานหล่อสิกไรสกัดอาจเกิดเมียนบานตีบ่ตกใบจะยืงเมียนยกสักฐานะตัวในตีทนเทียนตราสมบัติปนากระดอยโยมเมื่อเจียตีฮอโดยหลุยยีลูกตาสักกามานาจ่าจ่ามาสลายเนาะมาถือบอลในจมูกจ่าจ่าตีพิจารณ์หล่อนะเดี๋ยวยืงกูกอดใบบังเอาจัดเจริญลายจมูกกอดให้จ่าจ่าเตือนจังยืงมือกอดจีกุมรูนะเถื่อนจังไว้กันแต่เจ้นะก้นหน้าท้อเต้าแต่กันจำเริญ อายุกันแต่จราอ้นก้นหน้าท้อเต้าแต่จำราอ้นโดยอายุได้กระปงแต่การกรมเอาอายุกันแต่จราอ้นก้นหน้าท้อกันแต่เพลี่ยจ่อเมียนในท่าอายุกันแต่จราอ้นเสกไรหล่อหนึ่งบอลก็ซ้อเต้าปั้งจำราอ้นหมกลุ่นยืงนี่อ่อยบานกันแต่จราอ้นนะปีโปรไอ้ปีโปรยืงดังตะลุ่นยืงนี่อายุกันแต่จราอ้นเฮ้ยแต่ซีตรอไอ้บ่โดยจีเปรียหัดติดไว้เวทีซีตซีอ๋อตะไลน์เลยจ้ะแม่นะยัยน่ะเขากะไลน์เลยจ้ะเนี่ยคล้ายอายุเจ็ดซับสมาร์หนึ่งเมาผมมวยหลังย
ngất chân bỏ nâng à nè nẹt tâm mà ha sập ấy mau mong pi đừng đọc ngày tròn xài sập nè nẹt từ từ cao bàn bồng bật ngày mau đừng mong bồng bật bật chân dương đăng tật luôn dương tật si rồi lệch hái dương thân mắt không răng sần sầm côn ở đầm lầy này sực đây là ó đầm bay ở sai lá ban rẻ chỉ bẻ hạt tật đợt đài miền này thầm mạch miền này tập bẻ hạt tật ngày nắng về rẻ môi chỉ bẻ hạt tật lệch tao hái sai lá rẻ chỉ bẻ hạt tật đợt đài giang nam minh dương ban bậc cao đã lâu nên chỉ bụi mà nốt nè ban chỉ ai chỉ đâm ban chỉ ốc nhà ban chỉ tết rộn tray ban chỉ rộn tray ban chỉ bạn này dụ rộn tray ban chỉ ốc nhà rước có ban chỉ riết sập mạnh cái đấy ao thì dương ban phịch chỉ một nô cái phong phong mà sao nè bẹt luôn ta sao sập phịch chỉ một nô nè nè bụi một nô nít bọn ta sao nè bao dương mình toàn ban sầm lại bật thoi tròn quốc dương là sa bụi một nô hội bàn chẳng là lâu dương đăng thì dương ban mau một nô để sa bón không răng sần sầm bón ỏi ruồi nè sập pi một nô tớ cao mau chỉ một nô tiền miền này ta đôi bẹt tất lệch ta hái sài lăng rẻ chỉ bẻ hạt tật đại tòa đây dễ nè còn ao lệch hái sài lăng ọt bàn rẻ rồi rẻ tòa ấy dễ nữa giang nam mấy dương bàn chìm một nốt bàn mau chìm một nốt tiền còn ao sập thì một nốt tấu mau với sập ọt bàn chìm một nốt tòa cả tôi bị một bị cội cái bài dương rồi ngay chẳng thương mấy không bằng miên sự tệ xăm phải chơi nhẹ hệ ao tập bạn đang cho luôn dương chỉ lệch là do sẽ cái lọ đang đặt nông luôn chỉ bị xét bon của sao nâng sẽ cái sọc cao hơn nông lâu chặt bao dương này được mà phải chạy chẳng hay chặt nít vào bạn á và bạn không cao không tròn và bạn không cao mưa thay viên này mà xa phải chạy thà ru riêng cài bao dương và tốt bây chỉ dương miên chủng ngư thôn còn na cả đời mình và bạn tê không cao xoay như đọc năm một chỉ bàn bị khắc xong bây tê chủng ngư mà hà rí có bị chia xa kia lâu ai chia ba bàn tiền từ tệ đăng tập bốn cái ai chia ba bàn đo tầm nặng cao mà hà rí thấy nơi tệ kia ai chia ba bàn
ពកកពះក៏ដោយថ្លើមក៏ដោយបេះដូងក៏ដោយប្រមាត់ក៏ដោយណាឈឺនេះឈឺនោះគ្រប់សពរាប់រយចម្ពោះទៅតាមប្រភេទនៃជំងឺទៅតាមការរស់នៅអិរិយាបថរបស់យើងប្រចាំថ្ងៃហើយដោយញោមទាវជាសភារាអីក្នុងភូមិគ្រឹះរបស់គាត់គាត់រស់នៅលក្ខណៈណេតជរលមានន័យថាធម្មជាតិស្រូវក៏ដាំហូបក្នុងនឹងបន្លែក៏ដាំក្នុងនោះគាត់ហូបណាលក្ខណៈធម្មជាតិសពសាអញ្ចឹងបានមើលសាច់ឈាមរបស់គាត់ស្រស់ថ្លាយើងអត់ហូបគីមីហើយមិនសូវឈឺ
lục cha bị mốn quật là rốt nâu đôi sầm ai chi vô là hay lọ na bà lai bà ca tâm ta là bọc hộp chọc hay kia đại lộ tể chạc bổ rán quật ở đại lộ tể là bọc hộp chọc cứ quật chạy kia hộp nẹt tờ stu trây bong trây bán do nẹt mong nhiên bà lai mốc cái plạc đô kia hộp kia ở lộ tể cho non nô nè nhiệt nhôm cao toán bà hay chị đăng này hay tần nam các bài tê mình đại miên tê na ọt miên chỉ cây ọt miên chi ọt miên om ọt miên tê ọt miên đấy cứ chỉ tu tâu miên cột tê chả chỉ non mốn á mẹ nói gì bỏ là bà hộp cho cứ dùng miên cột tê đó sợ may nếu vừa xua men tên tao nhóm bỏ nè à sấy có tính xong bèm bớt là tính lâu đấy bỏ nè có sáng có tính hay dây dây sọc sái đó pê khát mà tao sao uất đẹp lâu thế này để con na sọc tê dương ở lâu vừa xua xua men ban đó xua men tên vừa mà đâu bị chìa xong bay từ chỉ cây cái này dương đặt cho bay tiền tất bay rồi tất cái phần lâm lang phôi mọt sọt từ từng mọt đạo biết vừa rồi đây mẹ nè và ớt là qua hành chứng có tổ tình kia mà mưa cầm nịch dương là căn từ từng một hơi là mình úp căn được chiều từ an từ tình kỳ hay còn u ta là cũ ơi chạm bay vào bạn năm mà quyết tình như đấy là cái đầu ngày bạn như hồ như đấy phần lâm lang phần lai cái lòng bay chạm đâu từ xa thì lòng cái đặt đập te thì con có thể dân nghe phần lai cái đặt đập te thì ớt có từ tình co mà bao mà hồ ruồi mà khai bạch thui sái hồ nè nè con ta thơ ta rung chạm mà vô lùi vô mà tình co hộp sưu nè bà lại cái đặc đọc tẹt sưu mà hộp cái đặc đọc tẹt sưu nè lâu ní ọt lối ọt bà ba tiết lục rú bạch chạm phân tổ si ấy ọt lối vô tập lòng tẹt tóc đất mẹ đáy bố vô lùi mà chạy sưu đò ngáy cái ô tẹt sưu đôi khi nế nè ta sao quá nè mà ta sao phép lộp tiền cùm nịch dường nè cùm nịch dường dương ngọn mờ từ chi bộ phim bệnh này nhiệt nhôm miên sáp với bệnh dây bẹp nhiệt nhôm mới từ dây bẹp nẹt cò và trâu đường này lâu dương dây đường plau chật dương này đẹp mà bịa ngày nó cho này dây pi chủng ngứ plau cai nâng plau chật bỏ dương này vừa khóc này dương mình chủng ngứ plau cai cả nay dương chưa dương ớt bà rồi thằng nằm thì mẹ nói dễ nên bịa chia sát với tầm nửa ớt bà rồi thằng nằm thì nè chủng ngứ đây bà rồi thằng nằm bẩm phật chủng ngứ ấy nhá chủng ngư plau chật bao dương này bà bạn này hay chủng ngư plau chật đang miên trao nó rập rồi chủng phục đôi khi này bị pro ấy bị pro dương chọp chật bẹt nó còn cái lá sạc cam đang vật thọ cam là sả lanh bình chật bật na chọp chật bẹt chăn rìa kẹp bạc can mòm chủng phục áp tá ta cả na sả lanh chủng phục tu khuôn hay ở vây vây cột sọp áp cột sọp xem xét cả là ngay chậm rãi na bật na can để chớn sẽ cái tốc can để chớn sả lanh can để khắng tốc can để khắng đo sẽ cái sả lanh bàn can để chớn tốc có ở can để chớn đo sẽ cái bạc can mòm bàn can để chớn sẽ cái sọc plau chật cầm miên can để chớn cả na dương nơi thì chọp chụp bẹt nơi tại bậc căn mõm sẽ cái tốc nơi tại miền còn nơi tại miền nè chừng ngư plau chật bao dương đấy bởi dây thông thông ăn miền trà ơn thì nè nhôm chừng năm đấy nâng tham bằng riêng vì quy thi sạc đặt năm giờ mấy ao chia plau chật bao dương đấy vì pro nè từ từ xây sập hơi nâng ở lâu thì dây bị cô sập hơi nâng khay tách ở nhôm miền chừng nào bảo chọn an sập hơi nâng ở dễ nè mưa mà này bỏ nè dương chư plau chật bao dương đấy chư ấp trà ơn thì chủng ngư thông thông miên tập bay thì nhôm chân nằm chủng ngư ti mũi cứ chủng ngư tổ sặc là tổ sặc chật chủng ngư ti pí cứ chủng ngư lô phẹt chật chủng ngư ti bay cứ mô hạ chật chủng ngư plau chật bao dương rọp đời thông miên bay nè là thấy đôi chủng ngư plau cai ấy cả nay dương chư cặp bé dương thở ở tham cặp bé mà đặt ọt miên chư cặp bé ta đặt tham thở thì cả nay dương đặt tham khó khăn tịch hồn prọt tật cảm chẳng chủng ngư tàng bay thông thông nâng tâu miên tham đặt ở trong một chủng ngư đôi khỉ đồ nhôm tiêu ấy cọt bông tai là ngày bòn chân nực khơi giờ nọ phải bỏ nực khơi nhà lọ lại nụ sào đi xa đào mấy tục lâu chất cao miên tiêu ra bên này này chân dừng ro vì thi xa đồng ngọc lâu chất bò dương cầm ai cao tục lặng đôi chỉ chìm ngư tì mùi tô sạ chật bò dương đăng tay chìm ngư tô sạ chật này vừa cá tay dương trâu do nam ấy do tật đặt hãy tô sạ nấy cả na cao miên hai sọc ọt miên tê nhôm chân nam sụp hẹ mừng côn sẽ cây sọc lâu chật ọt miên hai chọc phải tụt bay dương miên tro pan na cả đầu nhiệt nhôm khla cọt chân thập bạ lâu chật nó miên tro phải pê khla lâu chật bọc cọt ọt lò chẳng dương dương rùng ngọt chẳng mách nằm bay ở sọc lâu chật bọc dương miên sẽ cây sọc nè tô sạ nấy mình thò mà ra đây để mà priệp ôp mà thà lương này tô sạ nấy là đôi chỉ lương để miên là ngỡ miên sài tái việc khá đáu
khăn chiêng phlương để miên là ngược miên xài nè nè hai tô xã nè ốp mà mùi tiết đôi chỉ dẹp nè đào tù dẹp mà đài lò thế nè nè đào tù dẹp mùi mùi mà đài lò thế nhiệt nhôm thọc hình cái đào tù dẹp mộc lò thế chứ mộc ọt lò thế nè cù hình trơm cù chỉ côm cù thơm anh ấy mình lò thế hai đấy cái đầm nang oi sập hiu với ạc rõ nó cứ viên mình lò anh chẳng nè giang ná tô xã chật bao dương nè đôi chỉ dẹp tái dẹp để miên chỉ côm là lời chả ní mình khăn đôi dẹp ọt cho côm nó còm chả ní tì à dẹp tô xã ní tà ca nà khăn tướng à nó chanh bao dẹp ó dương sao chứ nè đọc bê tô xã chật bao dương ní khăn tướng cập bật cái tay chàn xạ khăn tướng tịch tù tù khăn tướng tịch biên tật chẳng vừa ọt sẽ cái sọc chẳng dương rô vì thi xa thử mách đầm bây giờ rồng ngọp lâu chật bao dương bàn thân nam rồng ngọp tô xã chật hay miên đôi khi nè tô xã chật nè nhiệt nhôm của miên nẹ tê ní của miên gọi tí dây tràn nè ngày mình bạc để xài tê miên đôi khi nè nhiệt nhôm khlát xua ta lục rưu hay lục rưu toa chật đường ấy đai vô khu miên phổ bôn khu miên côn phù toa chật khu miên nhiệt khu miên trọp hay nà phù năng thạc khu miên ca nghi nà lục vô tràn nà rô xì lì xay đây bôn ở toa chật thạc khu miên phổ bôn côn phù toa chật bê khlát ta khăn lục nền khu nông cốt nâng nà bạp nâng lục nền nâng nà còn là tí dây tràn chắc ngoài thạc ốc cư mình ốc tê vô thật chân chân dường trâu rô thăm chìa bà chư kháng chìa bà tam lập biệp kháng chư tách chìa bà tam lập biệp tách nên à lấy dương dương sư chìm ngư tìm mùi nâng tô sạch chật nâng tao dương dột nằm ấy tổ lệp nằm rồi bọc bẹt miên bì cọp cọp tìm mùi khăn tấy cọp tìm bì sao rành chạc nhôm chạm nà hay thơm mà đá dương lệp nằm dương tao lệp chìm mùi ấy nhóm lệp mùi ấy thơm á lệp chìm mùi tật chẳng nằm bẹt có miên tật đôi khi nè thơm mô ao sạch thảo nà nên cọp tìm mùi khăn tấy cọp tìm bì sao rành chạc lệp chìm mùi tật bay cao tật cao tìm mùi tật mê tà tất cả tỷ pi tất cả là ná tất cả tỷ bấy san tàu sạch cả na dương đăng tật luôn dương miên chừng ngư tỷ mũi cứ chừng ngư tàu sạch chết nấy dương lệp năm pi cọp thông thông nằng khăn tấy sao rành chẹt hãy lệp chừng mũi tất bay cáo cứ tất mê tá tất cả là ná tất san tàu sạch cả na dương lệp năm pi cọp hay nằng tất bay cáo nấy tàu sạch chết rồi bỏ dương nằng ngọc rồng ngọc nhé tàu sạch chết bỏ dương nằng ngọc rồng ngọc nè ngọc rồng ngọc tự bàn bánh tật đăng là biệt lệp ở tia ho tập nam dưỡng độc tớ kịp xong mau nào nên lẹ cả nặng bằng riêng thó nhiệt nhôm nào đập nghe mình và bạn không càng sáng còn dương chậm nãy pe với liên tách phần mình về anh tê và hai chỉ xài sắp này tia dòng vũ mà chọc và bộ lại đom đụng tiền quỳ bàn vũ và nếu mà dương miền pe với lía dương riêng thò nào lẹ cả nặng bằng riêng tới dương nghi vô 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 tới vô châu chặt không phải thò nào dương tao đang khắp buôn lê tiệt đôi nam pet độc tớ kịp xong máu thầy giấy chưa gặp bè chăng chư khlăng kịp xong mà khai bỏ mà khai nó thăm mà thong là mà ngay lê bay đó bật ngay là nghi đòi dương do máu dương chọn chia chắp dương ọt lê mà khai đặt tầm mà ngay được ọt món viên non mà dương căn tay bọc bạc từ vịnh giang nam mấy nẹt khla chọn rụng ngọt lâu chất không prăng tổ xông xo không prăng tổ thô xông ma thị không prăng tổ sạp thò ai chất nó còn lâu cắt đau khlăng dương không prăng chia diêm tầm mà bê thơ mấy ông rụng ngọt lâu chất năng bàn vì ọt ai rụng ngọt bàn thì là tâu tịp chia diêm miên vị để dạng nó chia diêm không ca hạt bột lột đom ọp rụng chất bao dương rươi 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 chùm này bê vừa lia không ca sạp chấm nai pe vừa liệt không cả kết bị chà na hay sáp hay dương dầu bị nâng từ kết bị chà na hạt bột lột đom ọp rung khuôn dương cao chỉ bị giàu nhung bao cao chỉ bị giàu nè chẳng pe nai dương khăn liếm miền khăn tay cao lần lẹ to anh khăn tớ đốt tớ chặt anh cái đau tớ anh Obama bọc cột co nâng bọc cột khó à co nó vừa khăn tớ khó khó nó vừa ắt khăn chỉ mùi dương phong nó vừa cái đau cả hai tớ khuôn dương Obama thằng nẹt khăn nó đôi ao đom lương cho ông đâu đừng trùng hay nẹt để ắt khăn dương Obama đôi chỉ tật chẳng dương khăn tật nó khăn á bỏ dương tha chọn ao bà đông phương nó tàu tùm lẹ ở riêng tất năng là ao tàu bị tẹt tàu rút tàu đó tất tàu lẹ tàu tất năng về rí như đứa có phương năng về lột phương ảnh lột tàu lẹ lược tìm mũi ảnh lột ao ao mà đón tiếp tàu lẹ lược tìm bí còn nâu tàu phương năng về lột tất nâu tàu tất giang nà mình tì bòm phát tư tất nâu tàu tất tài dương ní à lịa trung phong à lịa đầy phong giang nà mình bê để dương khăn kế dương cái đau cả hai luôn dương kê ọt khăn dương kê rốt nâu chỉ sọc cái sầm ran lộ sru dương đây cũng sru là nâu cũng sru là chẳng sầm khăn na dương riêng hạt bột lột đom ọp rộm lâu chật bỏ dương đi là đầm bay sẽ cái sọc nó bị cả sẽ cái sọc nó cả hay cả na dương hạt bột lột đom bán cốt sao chầm rào nhóm nè bón cốt sao 300 đào tổ bón này nào thì bón cả nơi đường khuôn dương ban hạt bột lột đom ban lò nó bón cả cục cả nặng chật cả na dương tu miên chật bỏ dương ban lò hơi là sau mà nó chật nó cả là sầm ma tật thể nó cả là bên nó cốt sao cả là prom không cả nặng được thì hay ta cả na cốt sao cả hai vị ba ao phơi một vấn chỉ sọc là tiền phải chật bón nó phải nộp hầm một hay ta cốt sao cả là hơi vị ba ao phơi một vấn chỉ tục
tục tiếng bạch chế bón tục tiếng bạch lô khẩu mục. Chẳng cả nà dương khăn tay lê cọp khăn tay ni bán. Ất thôn đăng miên sở tệ ở lạc luôn dương đăng. Thà cả nà dương khăn dương miên sở kỳ khai cả hai. Nà vì ní on trái khát khôi bây giờ tạc luôn dương khăn tay cả lăng. Phết bê nà khăn tay cát sao rành chắc cả ơn miên toàn đăng đài. Cả ơn miên bật tọp bị khăn tay sao rành chắc nó cả ơn bật tọp bị khăn tay. Bê nà khăn tay bán sao rành chắc cả ơn miên cứ sngọc cài, sngọc vì cha, sngọc nè nâng dương ngọc ngọc cai ngọc vị trà ngọc chật đó. Hay vị thi sa cặp và thời rô khăn tay mùi tiệt nó cứ nà lo và sao nè cứ dương riêng là nhâm nhộn nhà vị thi sa nghĩ nghĩ nhộn sa riêng là nhâm rất là bậc này lăng lục một cái nhâm đặt vào đây tịch từ và nhâm đặt cồn tịch từ và nhâm đặt nhiệt nẹp bằng ra tịch từ miên sợi á bỏ là miên sợi nhộn sa mới bỏ pro lục nẹp trái lục thay trẻ nhà nhâm pro scroll song kha rồi lô nhà nhâm pro chốt ngọc rộp chật nhà nhâm mà giang nốt pro chè rắt nhà nhâm và nát pro chật chì nhà nhâm to su nừng ốc và sắc nhà nhâm mầm bạc xe nam mí nhà nhâm chia ba lọ rộp kia nhà nhâm rọ kia chật mệt tà nhà nhâm và pot đàn non su nhà nhâm cọp cua tam thom mà đá bọn nhà nhâm vắt hạt cặp tù sa nhâm sai ham bạch hạt nếu à cái lại nhà nhâm vắt hạt cặp tù sa lộ thai nhà nhâm nó ai vắt hạt lõ ai cặp tù sạc bàn Obama thà mơ ta tá không dương khăng á ở tì ho bồi nè lựu dây sọc xài ở tì ho ta tá không dương khăng nè quát đau sầm đau máu căn ta bon mo nè đau sầm đau mà dương mơ ta khăng bỏ khăng khăng dương còn to to ấy tầng mơ là quát đau sầm đau máu hay nhấm đã quát ta vánh pê khắc tầm lẹ ta bon đang chấp sau chỉ môi giấy của miễn ma thọp khơi nè nè nắng bị dương ọt to to từ vánh đói nè ấy là dạ bọt mình sầm rụng nam muối còn là sau chỉ nhấm chỉ môi quát tới chỉ tô sẵn nó bị ngọc rồi ngọc rồi sai không cả nạn đừng vánh sau lên chỉ môi của bồn vánh bắt đầu tia ho ta sau ta hai tia ho quát đau máu anh không phải là nhấm và nhâm ta ta đâu ra đau mà một tiết là nâng to dương hồ cả lại nhà dù bỏ là hốt chanh bởi đâu ta nhâm tiết lô lốt quá thật đư quá hết là thôn là bắt đầu bê khá dương là nhâm ta ai cắt tổ sạc chật bàn tổ sạc chật bàn chẳng vì thế xa rùm ngọp lâu chật bỏ dương này dương tao lếp nằm bị cọp nâng khăn tay sau rành chật nè cả nay dương rùm ngọp bàn là ó sốc lâu chật cả mình hãy dương lên chỉ mỗi tật bay cao mình như sầm khăn tật nâng tật cao tim mỗi cực tật mê tà cao tỷ pí cứ cả là ná cao tỷ bay xoan tàu xã nước bẹ lúc bằng riêng dương chẳng nè cả na dương miên mê ta chất cả là na chất tô tôn tờ ro mà nó sập chung quanh khuôn dương sọc á nhau bỏ sọc á nhau mơ nẹ để xong sờ nẹ để riêng thò còn miên sẽ cái sọc ngọc đầu chất để sải còn ở miên chọc cho bẹ đường ấy trả hơn hay còn ở bàn của bẹ đặt của sao là chất trả hơn bỏ hay cài bỏ còn ở hiên lược đại cặp sầm lập cây tờ cao để sải để sao miên mê ta cả là na chất năng ấy hay đường xoan tàu xã bay năng sập khăn á nẹ để ở hiên cặp sầm lập sạp bờ tây bán cứ đời xa thọ bay nâng nó không luôn đôi tham ấy từ nâu qua tăng tiền dụ của mùi nắm lục kêu giờ từng chấm tăng vì tôi bên đi à dụ sam buồn sam pram hay ở đại school sầm lập bàn sạp mùi thì đời xa ấy là hay ở hiên đấy nhom khơi cái đặc mòn đặc tì ấy sang là sợ tập này chỉ nộp sạp về là ăn nát đời xa dương miên mê ta chật cả là nà chật trong bia lục oi bằng riêng dương oi sờ lành mà nó sạp được tới đời bắt đầu mê ta chật cả là nà chật đòn mà nó chung bên luôn dương sọc nè hay nẹt để cặp sầm lạp sạt ro thằng ấy được sai khoa mê ta nằng khoa cả rồi nà nằng khoa san tàu sạt nhà miên sợ tệ bị cha rồi nà thà pê khla bởi dương miên sợ tệ rồi lật tần tách miên pai nhà cầm nát tần tách dương ắt ai hộp sạch cào tiệt pê khla xong bay tới sạch sạt nằng dương ắt hộp bàn tiệt pê khla dương bị cha nà ta o vọt đạn nằng bị vờn chọc là pê khla mà ai ở bọc bao dương con trao dương để sạp tới ắt tiếng thà chuồn cao cao mà chim mà nộp tiệt nè ở tiếng ấy chuồn cá quạt cao từ rương ấy xe từ sạt để dương cặp bông pizza rồi ngày nó còn thả bạn chứ người dương miên sẽ tệ pizza nè đó nó mà lại xong dương ở hiền hộp sạch tặng ở nâng tì đội nâng đi ấy rót khắc kẹo hộp sạch thì cái hộp tập lại lo nè nè hay được biết thơ bon mà kế mình bảo bạn đôi dương ấy dương thơ bon mà đón tới chừng này ở rót bon là rót mơn là tại chuồn chiết sài lang ca nâng đi cái ở thơ bon bảo bạn đôi dương tì xong cái tiền cái thơ khóc bị dương nè giờ bị pam này ti riêng bị là biệt thời bọn bọc kỳ nghĩa gì cái này môn lộc bật thay tiêu hao thật kỳ chia thành phẩm phần ông thì dùng phần ông chia thành bọc ông thì dùng đọc ông chia thành phẩy ông thì dùng phẩy ông chẳng tam sự thiệt bọc kỳ phẩm phần ông chẳng ba ăn miên sau ba tới ba tới tì căn từ nè hãy ăn miên bài trường bẹt tới cứ dùng đào trường tới tế hãy ăn miên thong diêm thong ấy tế cứ miên tại ba tới tì nó cứ đào từ sầm đào tập tè nè bọc kỳ nè tại đó không tè cái miên tập pi pi ăn xong hàng tè cái nó sầm rập và xong lục liên trường môn lòng tè chẳng lục liền trường hay lục lần tập nông tét kia rập này bằng hai tập cùng cả lại na để kỳ điệp chọn mơ tới chết lá nhung qua chết lá sầm mánh tay chết lá mà chết lá còn chết thưa đôi sầm mây bẹ bỏ nè đó là bề khơi kịch thưa chẳng nấc đó là dây xa kha cả quạt thưa bồn
chèn nấc tha cao tìm toàn khơi sập hiệp nấc chèn nấc tha o cho lục dây sa khá khăn ông cập pi cái đại tha bậc kiên chẳng han pre mà đón mà pon ong pi pon ong hay tổ say bậc kiên ban rồi pon ong đập bê khơi cái thước bon chẳng bàn nấc khơi ta chọn bay pon cặp bậc kiên ban đại đập bê công hai kê xong sơn là masaka rồi chọc sập group kê chập đầm rồi bạt rồi bạt nấc nẹt can cả thôn bài vô cả thôn bài máu nẹt can đầu tiên họ sầm lo pram mốc cái can cả thôn pram mốc mà được pram sinh khnì ăn miên sạ miên ấy đôi dương ấy dương và xong mà ông bạt muối sạ muối thòng hiềm mùi mẹ đấy kê nó miên tập bạt mùi tì hay à sầm lo pram mốc nấc bài mà cả thôn mau nấc lột na tơ cam ở tiêu ho ta kê đặt mà về tới lột tơ ca thầm mà về những lột lược đầy trên nhà thà thoải do ta mà về những tiếp bị buộc gặp bè thoải ta tu ban mà về nằng nè chấn cái tập mục tiêu đó ông các bạn phụ huynh thông tích đặt pi về đâu làm lược đáy bay về làm lược đáy cái đặt off mà cả thôn đó ngọc tiêu ho bỏ chấn tập đâu ca lột tơ pan na lột do pan nằng lược đầy trên nhà ho sầm lo mà pram mục nằng men do tầng pram mục nằng tê tiêu ho ta sầu mà muốn mà lột pan chết lột lược đầy tới cái đặt sầu nó mà về từ không bay chỉ mùi kia nằng ai bật lục ở từ cá lục lực đại chi sinh nhà chẳng cái tầm một tiệt là bệnh chất sầm lõi lục lực đại chi sinh nhà ở bệnh chất lục lực đại chi sinh nhà nè ao chi sinh nhà nó bị bằng ai bỏ tiệt á bỏ bằng ai mất đắc nông năng được không bài cái nông năng bằng ai cái nông nó cho sầm lõi mà chua cha ai nông năng được không bỏ ai đo mà đo vót ở miền chụp phì ai chụp cỡ ai đôi dương nhảy nhảy thế chụp phì mai chai ao bỏ bỏ cho nông năng không nè là bị rồi nấu đôi sầm mai bẹ mà chẳng hay chẳng mà kết tha rương ấy để dương bậc kiên pi pon ông ở cá bật lục do tầm mà gặp bẹ mà gặp bè lúc màn tích mà chán nè chân dương bà kênh bà man toàn ông gặp bạn nè bằng sọc dưỡng và tham môn mà rồi ông ấy tỏ bò bò tỏ bài đọc và phải kể hãy bằng con bộ bát lúc mỗi đạm mà bình bát trong mà cả thôn đấy nè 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 bắt này việc khóc bạc để bọt khí trọng thật thà nơi dạy làng cám sao miền khám mình chắc tụng ấy nơi vọt chào hình tì miền chôn bò là tìm mô riêng xa mạc thịt ấy tái sọc khám ai dương khóc khí trọng thà nơi vọt bà dương đạt là biệt chấn chả đồn chi tài chi rồi cả sợ nó không vọt nó ở đây hầu bay nè chân dương thưa bà để bọt sông công dương chắc gần mà chạy đồng lệ pi chấm nè đăng pi được biết này ca thơ bon bọc kỳ nè nực hơi đó là mày bẹt cái thưa anh chân nhung lưỡi dây xa kha quật thưa anh chân chân bạn là quật ai bọc kỳ và song bàn pi bon ong mà bon ong dương khẩn là khơi sập hiệp nó dương nực đó là mày bẹt liềm chân dương không răng sân xăm sẽ đây là chỗ cô thoa dương này vinh mà mặt tiệt chọc nè cả là màu hãy đọc này tì tiền sau này giá xài sập này tì và hãy chọn cõi trăm sờ rộp đường bon bọc dưỡng là thưa mách đầm bây giờ đó là ai đầm bệnh địch là ở từ cơ sở chung quạt dòng mạch ấy dòng mách dương chăm phải chọc trong cáo dương sở một mình nếu dừng riêng cô thoa dương ở chọc chẳng cả nay dừng miên mê tai chất cả là nay chất san tao sạc tiếng bay nên nó không luôn sốc á sốc tiếng luôn dương sốc tiếng mà nó sạc nó chung bình luôn dương là nâng à hãy nè ọt miên thó nhiều mơ cho bỏ là mơ cho ta sạc thiệt nâu chỉ môi có ọt sốc đây mòn bình chăm toàn đọc sạc không xí ó chẳng bàn bị không ai không ai về từ lên tre khai chôm bắn tiệp chôm bắn đó là châu chín năm cả thân ấy về bàn tề phe mai nà su mật phe mật phe bộ mai anh khai mon son rồi đâu nâng từ lên mai lên ở lên sục ấy thà tư nâng khai mon son đâu châu chín năm chôm bắn nâng kia tư nà cái thà từ lên khai mon son rồi đâu từ lên tề tham á đồ lư chắc tham á chơi từ lọp bịa một vinh men khai mon son rồi đâu tới khai ở đâu mà đo son mon nà men khai mon son rồi đâu tới khai ở đâu là son mon bỏ môn từ lên tề cái tề bàn mai tôi cả lắc khai môn đấy nó mai mì mon kẹp pi nó còn ăn lỗ nữa khi nhom ngày này khai nó khi nhom từ lên tre non mật phe nhom à bắt tập bong này mùi mà cả bông chan này mùi mao là xong xa khi nhom bình bình như tàu mùi là tì hò có nâng à chẳng nè ớt thô ớt sọc vừa có đau cả hai đỏ sạp nâu chỉ mùi nâng tiền tái bằng mình miên thô mà mơ là tè nhiệt nhôm làm môn tờ xong cả tiền sâu môn ấy xong bay tờ sạp không tè nó slow slow khả là khơi lô khơi đôn chi cho tàu nó vừa rốt mà lật chướng nhom là rốt mà lật chướng nó nhiều mơ sập hiệp là slow đau sát thiệt nó không tẹt thiệt hay bọc tẹt nam đai scol bon đai scol chơi đôn chi chặt tôm xịt bẹ so lô môn tàu đấy cả là miền cam ở việt thi được chia ba đôi cam thi bon so ấy còn lại lô cho bị lơ là đã nó hốt đánh bị dùng ngày bắt thu tăng bị dùng ngày mà việc cai đau sát năng thiệt đời sai đời sai mình miền thò nó không chặt nó thò nó ao dương sốc nó bắt chặt bon nó hại bắt dương mơ khơi chặt sai công chăm từ mười là chừng ngày bon ba con tô lọ cọ so mau cloud bệnh đất là miền nó bắt chặt bon nó hại nhôm khá thật thơ bon đăng bàn ấy mà mình là dương còn mơ sập hiệp ngay hoặc bị luôn dương dương mơ sập hiệp vẹn chung bình luôn dương đi là nẹ khá cả mau dòng mạch là rồi nâu là bị mạch sẽ gây sọc bọc kia là bị mạch sẽ gây sọc bọc dương dòng mạch
nãy dùng bịp thiệp mơ mơ bỏ nà đừng à nẹt khla kịp bật tôn tham men mau bị bon thế sọc mau bị luôn cái không prang bạc cao sọc ta sọc với cao ta xa thu bạc bay hơi bỏ bay chỉ bon tàu thì prang tài tàu rùm xăm chỉ mũi phò bây giờ tài tạp phong tơ sẽ cái sọc nông với cao ông bà má đôi cà rô xì cái tham men bon thế ao dùng miên mau bị dùng prang ta xa thu to thì prang ban vì miên bẹt có bọn sầm đài đài bon tài bờ xanh chỉ dùng prang khoa bon tuột bay chỉ prang dạng mạch có vợ ắt lang đài bỏ họ cái tha tít đó bỏ tham ăn xa chơi sầm nuôi cái đánh đòi chẳng là đôi chỉ sát na cừ ấy sao tập chung ăn trả sát na ấy chụp mùi sát na cừ chẳng phía chẳng cái sụt đánh nhá nẹt phơi bọn nắng nè nẹt nẹt răng rò xi nắng mình miên mau bị miên cầm nịch thầm men tê cho nẹt lạc nề riêng chọc đòi doctor chọc đòi bệnh đất anh lục bệnh đất anh đâu miên chấm nẹt phần nắng ấy chanh mà rò xi chay lôi cầm hôn đặt say khát nắng đại vùng lang nắng đặt khát đặt khát đại dài men cái mình miên cầm nịch tê cầm nịch cái miên phần là khoác bụi bìa tay tạ thứ nhất nẹt lạc miên chấm nẹt đăng ấy tê đại ban châu sa la tê phần là rò xi đại còn đỏ đại còn là khơi miên chẳng bền ấy gì là nâng hai bon của sò nó chủng rôn ốc và thom quan bìa dương màu bọn bạp miền bất bạc cọt nàng miền bất bạc cọt ở dương quạp bay bì chàn nà hơi bọn bạp nì nà nâu nâng khuôn dương nẹ sẵn xóm ọt miền nẹ nà ao dương tơ cả lấy sọc cả lấy chìm hơn tê tơ than su cả đói mau mà nốt tiết cả đói tư cả lấy nà cả đói cực khuôn dương bọ ọt miền nẹ nà ao sọc ao chìm ra dương bàn tê tơ su cả đói tơ nập biên cả đói mau mà nốt tiết cả đói nà xa mai bè nẹ ọt chưa bọ bốt sát nà miền cháu nà mình ta sao mai dương đi thế miền trời sao mai bẹ đôi niên tranh cha miền nào bị ca anh non ta sẽ thay à bắt cả sẽ thay là sát tiền nè là tiêu của tọt ấy nó sát tiền nè là biên biên và sát na khang khang đôi ở che lấy thấy đôi priem priem mình nè mơ mà bị chẹp bị tật thấy đồng mặt tiền nếu đại dương trong ban sẽ cái đây sóc dương ta xoay rồi sẽ cái đây sóc cái na đất tây cao luôn dương đại dương ắt chưa cột sả lạ cột sả ắt chưa hai đường phở đại dương ta chưa ở quay đất tây cao luôn priem quạt chưa là sát na priem chỉ tu tới cứ là không mạch nắm quạt trâu bỏ màu sạt chìm luôn tam rồi có má làm bây giờ mà sầm lạp sạt nó bị chun sạt nó lao từ than xuôi rồi sát na cái vô khơi thành chẳng là sầm lạp sạt tầng o nó ở khnì ruồi bị tè đi chan bị vệ tình niên nó tóc ban từ lao than xuôi sát na priem nâng đĩa cháo nè à lâu nó còn nơi từ miền tây bầu chì dài nè nên đi sát na rồi nhiều cháu na chụp bông chụp bao châu khi miền ở chel sát na ấn độ hát sát na sao tát na bây giờ đấy sát na là islam sát na kru sát na của bốt sát na cháu sát na nên đi cháu na là mạnh sát na châu khi từng ở chẳng à prom mạnh sát na bồ chi dài nhưng còn nên miền rồi ngày này đó là mạch nắm cái bộ mẫu sát chúng luôn tam rồi có bán một bồ chi ngày mỗi cái xong sạch bị bị chi là đầm bay là bộ mẫu sát bị chi bỏ rồi ban chúng luôn tam rồi có bán một bồ chi tam thầm lòng hay bị chia lục ăn này nhạt hói miên bị chia bọt na hiền to ba thế cứ cái đau bụng máu tam tè dòm máu tam đó ở cướp chấm nôn bọt kì tao bụng máu chấm cô ta bọn mình nẹt để quạt miên ta cô pi nữa rồi nhập chín trăm chỉ vật là đặc ở tì đặc ấy chân tao rồi xí tao bụng máu chấm cô quạt miên là pi nữa hay đó là quạt và ăn miên ấy rồi chín trăm chỉ vật là cái bụng máu cô rồi hói miên ấy to ba cái thế bụng bị chia lục ăn này nhạt thôi chẳng đăng tập đăng nẹt ná tao tu pre rồi pre và ông tha ở đây tê là ông bà sọ chấm ta thả cột từ chui ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គក្រុងស្បង់ជីវោសម្ដែងបរិហោះវឹងទៅដល់កន្លែងព្រៀមណាដល់ខ្លោងទ្វារនិមន្តចូលទៅណាដល់ពេលចូលទៅដល់គេឲ្យណាកូនចៅបរិវារបស់គេនឹងដេញព្រះចេញពីកន្លែងជំនុំនឹងវិញណាដេញចេញហើយគេថាណាកន្លែងនេះមិនសមនឹងឋានៈរបស់លោកមកកន្លែងនឹងទេឋានៈយើងផ្សេងគ្នាវណ្ណៈយើងផ្សេងគ្នាបានព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធសួរព្រៀមមនីព្រៀមអ្វីទៅជាវណ្ណៈណាហើយផ្សេងគ្នាទៅត្រង់ណាព្រៀមថាលោកអ
ពុទ្ធបរិស័ទបានជ្រាបរៀបនឹងគឺមានតម្លៃណាស់ចំណត់នោះយើងវណ្ណៈជ្រាបរៀបអ្នកឯងវណ្ណៈជាអ្នកបួសជាបព្វជិតវណ្ណៈយើងផ្សេងគ្នាចែកដាច់គ្នាដល់ឡែកដាច់ដល់ឡែកពីគ្នាបានព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធមរិយព្រាមនេះមិនហៅថាវណ្ណៈទេណាវណ្ណៈដូចមិនមានអ្វីផ្សេងគ្នាទេតថាគតយល់ថាវណ្ណៈមកដូចគ្នាទៅវិញដូចគ្នាព្រះអង្គថាវណ្ណៈអត់ផ្សេងគ្នាគឺនៅពេលដែលយើងកើតគឺវណ្ណៈតែមួយស្លាប់ទ
កើតតេញោមទៀវកើតតេបោះណាកោនបៈនយោរដ្ឋមន្ត្រីទេសរដ្ឋមន្ត្រីអុកញ៉ាឯងដល់អ្នកមានមុខមាត់ប៉ុណ្ណាក៏ដោយបោះទាំងញោមទាំងអាត្មាគឺកើតមកតេចេះគ្មានអ្នកក្តាប់មាសមកតាមហើយក៏គ្មានខោគ្មានអាវមកតាមគឺតេដូចគ្នាទាំងអស់មែនទេណាកើតមកតេវណ្ណតេដូចគ្នាតែមួយ
ពេលដែលត្រឡប់ទៅវិញអសាសៈបសាសៈខ្យល់ដកដង្ហើមចេញចូលខណ្ឌ 5វិរុទ្ធចោលរូបទៅពេលត្រឡប់ទៅវិញគឺទៅដូចមកដូចគ្នាអាមកក៏ទទេដូចគ្នាទៅវិញក៏ទៅទទេដូចគ្នាវណ្ណៈណាក៏មកទទេវណ្ណៈណាក៏ទៅទទេតោះនេះខ្ញុំអញ្ចឹងព្រះអង្គថាវណ្ណៈហ្នឹងអត់មានខុសគ្នាទេព្រាហ្មណ៍គឺវណ្ណៈតែមួយដូចគ្នាមកទទេទៅទទេបានព្រាហ្មណ៍ភ្ញាក់បន្តិចព្រាហ្មណ៍ថាទៀតប៉ណ្ណឹងលោកឯងមិនស
mình ai từ tuôn này ở cung nó lại nâng bàn tì bệ sa ma sam put ta hết ấy priem tham mau pi tì nè dương trâu bờ rốt cam vị thi bờ dương nẹt bờ rốt cam vị thi bờ nẹt sen khi sắc này dương sen khi bệ sa ma sam put ban ở các bờ ông su priem này priem hết ấy bàn nẹt trâu yộc sát từng ông nâng mọc sầm lấp đầm bay bồi chia yánh priem thả bò bứt luôn mà cha nhóm yộc sát từng ông nhưng mà bồi chia yánh bị bờ nhóm bờ ông anh nát sầm lạnh sát từng ông nâng khơi khi nè nâu vị nè nâu ro nà đầu yộc ta khi ro chỉ sát nâng vị tận nè na chăng chăng sầm lấp khi ao sầm chắp chắp ban từ căn than su ruột bị tệ để chà nâng cái yộc khơi thành chăng bán bệ sa ma sam put bong su tiệt mình priem priem miên côn thế thà miên bong côn bảo mán pi nẹt bọc mùi sậy mùi priem miên bọc bồn thế thà miên bong nà hai priem sả lạnh côn sả lạnh bọc bồn clang thế priem thà sả lạnh na bong ai mạch su chăng sả lạnh na bọc bồn côn khi ông bong à lâu bọc priem chỉ mùi sạt tầng pram rồi nâng tàu priem sả lạnh bọc bồn côn priem chieng sạt nâng rước cả sả lạnh sạt nâng chieng bọc bồn côn priem priem thà ý bong mạch ban do sạt tệ để chan bọc priem chỉ mùi bọc bồn côn khi ông bong sả lạnh bọc bồn côn khi ông bong chieng sạt nâng mình ban sa mau nâng bọc bồn côn khi ông bong tê ban bệ tham anh yêu priem bờ priem pi tập bóng priem này dây thắt sả lạnh sạt nâng ngàn nát sạt nâng trong bị chun khi này làng than su chập chập à lâu ta tha cốt su priem tới thắt sả lạnh của con côn priem khăng chieng sạt nâng thật tin à lâu tục sạt nâng mặt đom sân nà priem do của con côn priem mà al co của con côn priem đầm bay bị chun của con côn priem làng than su môn sạt nâng bị bóng priem sả lạnh của con côn priem chieng còn tại pịa bản năng mặt priem nhẹ bớt nhom nhẹ trong để tha côn của con khôn ai nè dương ấp trong sập sầm lấp đầm bay chun quạt tật hàn sù phong dương sả lạnh quạt bản năng đòi pay nâng cao bay bạc bật bật nè riêng pay nâng sẽ gây sập bỏ nè pay nâng sẽ gây sập chẳng miên sợ tệ bị cha là na tây giang nam mình kê có đôi dương chẳng đai tuột bay chỉ kê chỉ tệ để chán có kê khai sẽ gây sập kê pay kê tọt sọt nâng sẽ gây sập nà sát tuột bay khnhi khmien thom mà sỉ nhà sầm co đôi dương pan khnhi pay nâng sẽ gây sập đôi dương nhôm thọp đai bị cha na sập hiu vẹt cả tệ này sạt mùi sạt kẹp á bỏ nè thọp thường kẹp đằng à mà đại thọp vừa thì ban đại thọp đằng chẳng cái bên này dương đặt cả bắt đo co với à đây viên nó thở mạch đằng ấy vậy đại với cung châu khnề chẳng nhung cái nó nhung sại do cả bắt đặt đo co với đại cứ cung châu khnề chẳng bỏ hay mà riêng pram đôi dương chẳng cái mà riêng pram trường sa mạc mà mưa sạt đằng hay kẻ sầm lăng mưa viên mà chọc cứ đôi mà đôi dương bẹt đặt rôn sạt rôn ấy cứ đôi dương na bỏ đôi dương na chắc về để dương đặt cả bắt đo co với cứ đại với cung châu khnề chẳng nhung chẳng nằm về trong phải chẹp bằng hai dương thao việc pay nâng sẽ đầy sập คลายนั่งสักได้สลับต่อสลดนั่งสักได้สลับแต่ยืงเมียนบานพิจารณาดอนดังนะกระดับดำใบกระเปียกลุ่นไอ้ดำใบสักได้สกลุ่นไอ้นะช่างบานเปรียลูกออรีนพระดอนไม่ตาจัดกะระนาจัดนะดอนมนุษย์จุ่มเวงกลุ่นยืงนั่งยืงบานสักได้สกอ่ะปอสักได้สกนะนั่งให้การนายยืงปอบประดนะกายจะตุจรัตไปใจตุจรัตต้องไปจะเป็นในยืงอัดไอ้สติยืงนั่งม้อมปันในเปยยืงจักตรุตรแมนเตนเต้ในยืงเปล็กเปลี่ยนจราอันเปย์นั่งโดยยืงจักกับสายซาดามจันโยมได้เคยเนี่ยคลาน่ะปีมนต์ตุ่มล้อไปแต่เนี่ยชื่อทั้งนั้นกินในมนต์ประซองมาสูดเก่ากระดาสูดไอ้เนี่ยคลาประซองกับปงตาสูดใส่แล้วเนี่ยพยะช่วยยองพองโกนเจ้าไอ้ช่วยอันพองกับบัดปะเทาจะรันนะไอ้ยืงนั่นนั่งยืงอันมือคืนกับบัดปะเทาไม่บานกอดใส่จริงบ่น่ะลอยสากรรมมันในมัดกินในมัดไอ้กอดคืนน่ะปีมนต์มากอดเพื่อไอ้รีบนั่งไปชอบกินในมัดไอ้คืนอย่างนั้นบ่น่ะโดยกระแสในยืงจะจับมาดองหายไปจับไอ้เวียนมันรีเทิร์นซาดาวมาวิ่งแม่นี่ยงเวตาล็อกมาวิ่งจะซาดาวมาวิ่งตั้งอ๋อจังเรื่องปีมดมากดทลอบแหละเก็บบานปันต่อเรียบนังได้ชอบเมียนแหละครูนไอมาเนี่ยนะไพ่นังกำได้ครูนไอทลอบเพื่อมาใส่เรื่องนี่เรื่องโน้ยยืงนั่นนังยืงมืออัดเคยแต่กำมันนี่มัดกินนี่มัดไอยืงเคยไปนานนี่มัดเคยหายกระเตะนี่มัดตาร้อมร้อมเต้ายกนู่นนี่มัดได้กอดบานเคยนั้นสบายนะจดเตะอัดเตอร์กลายหล่อตีประเด็นสันทิอัดกลายหล่อตีฉบับจีกลายอักกุศลนั้นฉบับจีเตอร์กลายวิบาอัดพอจีตกเจ็ดจีประกอบจังบาลธรรมศาสตร์ดักเตือนเยียดโยมรวยรวยถ่าจิตใจเยียดโยมได้เรียนทอจมวยธรรมไอ้ตั้งไปเรียนในจมวยธรรมนพุทธศาสนาบันเด็ดโลหดอนมอคีติการทานในติสัญญุลนี่ธรรมศาสตร์ดักเตือนถ่ายืงมันไปเรียนไอ้จารันติโยมนะฮัดปลดลดดำจัดยืงเรียนเซ็งปัญหาสำคัญของพอดไปได้ยืงนักเตะประจำไงนี่เอาแต่สเตะบ่ยืงนั่งเรียนหรือลักแต่ใบทอมๆนะพระกลางบาปในปุถังสารนังเกชามิทอมแมงสารนังเกชามิสังแขงสารนังเกชามิ
ខ្ញុំព្រះអង្គសូមយកប្រពុតជាទីពឹងទីរលឹកខ្ញុំព្រះអង្គសូមយកប្រធជាទីពឹងទីរលឹកខ្ញុំព្រះអង្គសូមយកប្រសងជាទីពឹងទីរលឹកសព្វពេលសត្តាវរិយហន្តុសូមសព្វសត្តទាំងអស់ក្នុងលោកកុំឲ្យមានពីវេរានឹងគ្នាសូមសព្វសត្តទាំងអស់ក្នុងលោកដល់ព្រមនៅសេចក្តីសុខញោមរៀនពិចារណាតែពាក្យអាត្មាប៉ុន្មានម៉ាត់ប៉ុណ្ណឹងយើងរស់នៅដោយមានសេចក្តីសុខ ណាសេចក្តីសុខផ្លូវចិត្តរបស់យើងកើតកាលណាយើងបានផ្សាយមេត្តាបានតាំងចិត្តរបស់យើងថាផ្ដល់សេចក្តីសុខឲ្យមនុស្សសត្វជុំវិញខ្លួនរបស់យើងហើយយើងយកប្រពុតប្រធរប្រសងជាទីពឹងទីរលឹកយើងរលឹករ៉ៗៗថ្ងៃអញ្ចឹងបងដល់ពេលយើងរៀបនឹងដាច់ខ្យល់ច្បាស់ណាស់សតិយើងទៅរលឹកអារឿងដែលយើងរលឹករ៉ៗថ្ងៃហ្នឹងណាញោមមើលមនុស្សដែលភ្ញាក់ណាចាក់ពឹបទៅក៏ភ្ញាក់ទៅឲ្យច្បាស់ជាសតិរបស់គាត់ណារលឹកតែរឿ
chất bọc con đâu là tông tin này của tôi lấy nè chẳng sầm khán nó dương riêng rồi lắc rương lọ lọ trà nó sẽ đầy sọc lâu chất này cả mình ơ bằng đằng cho dương sở rộp của bọn dương này quên chẳng dương đằng á cao chừng ngư tì môi tô xạ chất dương lệp nam pi cọp khăn tay sau rành chắc hay dương lệp tật bay cào tật mê ta cả là ná nâng xăm tàu xạ cả nam miên tật bay cào nắng nà hay nâng nam pi cọp nâng dương ọt miên tô xạ cào tì tỏ nó nhôm tiếu nà nâng à hay chừng ngư pi tiết chăm sạp ngày cầu tỏ xạ ngày cầu bật tì hóa lô nhiệt nhôm lên mùn bỏ chân tục tỏ phiện ngày cầu tiết ư nà lô phẹ chừng ngư lô phẹ ai chừng ngư mô hạ nâng dương tục ngày cầu ta ta dương lên nam ấy đài nà dương khỏi nà đăng chừng ngư tì mũi đăng nam tì mùi lâu dương dây rương bòn dương nế cung rụp khu mạch nằm nè chẳng dương cho cô đau sầm khăn nhôm tiêu quật thôi đầm bay ở từ cửa sau đó nà ai đâm bệnh đất đầy lục anh ấy chỉ cầm từ nà ta thôi dòng mạch ở đó mà lơ của ti ho pì rồi biệt thơ bòn đã bây giờ đòn hẹn sạp ti ho ti muối ti ho ta câu nó có bông chám mà đai nó có nông bình rứ mà đai nó có nông bính à rứ có câu nó có nông bính mà đai nó có bông chám câu ngày nó khai mòn sau đó nó khơi pa nó khơi mặt đôi nhôm tiêu nó đòn ngày khô rồi bò ở đầm sa mây để quật anh ấy chỉ cầm từ chẳng ai ta đòi bị khai mòn sao đâu dương nó khơi mà đáy nó khơi nhập bốc tuột quạt sập cả đôi nâu rồi cả đâu chẳng ngày nó khai mòn sao đâu nó khơi quạt vì thi sát thì mỗi dương nó khơi quạt dương tinh chế mà sát rồi gặp lại miên mà cả lâu pi cả lâu dương đạn nó lừa hàng nó bẹ dương nó phồng bình này hãy dương đặt thu nè máy nó có phong trang mà hãy dương đặt thu đặt chế mà sát tất đặt lại miên pi cả lâu nó lừa hàng hãy dương đặt thu cái dương buông xuống ao pa mà ai chơi mà nó khai mòn sao đâu con nặc pa nặc mạ na sùng chơi mà bị sai chế ra lại miên nó mà hãy mơ tới máy nó có phong trang nó ba là chế nó ấy nhau ba nè ọt đi vì thi sát thì pì dương ọt vừa trắng này dương do chế mà sanh được còn miên mà còn lâu nắng tè tạp tạ si mà còn lấy tạ si na tè hào tạ si nắng mau na tạ si anh trong nhà phải miên mà còn lâu được còn chế bị bay sanh nằm nhà tâm mà đai nhom này tè lấy phần này tuổi sạp bạc còn lấy phần này nộp xa chế nộp phù này không để ai giờ tới nhom phong ở thay chân lan bất kỳ mà mơn tìm mơn tất kỳ do đào tè đấy nhom đào lẽ đào bỏ nộp về nắng ấy để dương tàu bị cha na thả rồi biết vừa bon khai dương sập hai miên pi của phải nắng mỗi chỉ mỗi bà sáng chỉ mỗi niệm miên sao chặt bật thì cha dương ắt châu chặt thôi thì dương châu chặt nà sen châu chặt bàn sơn châu sạch buồn xuống niệm khắc sen mà đó ắt tam phần mùi bòn là nà nắng sao nè dương tinh chế cho mà đã nè tè dương ngay dương đập thuộc hao rồi tam mà hồ bò nà vô mớ dương đập thuộc tới dương đập thuộc nà tì ho tầm món đạm món tới bên đâu là món tì bên đâu là tì bò mày nó miên đăng ấy ắt đăng sao bò nà nè ông mà đôi khi chẳng hay bị thi sa môi tì đầy mày dây mình nhớ dương thưa bọn nó đôi chỉ bị thi sa tì pi dương nhau là tam tạ sĩ rồi mà tội đục à lão nhôm có bông nhá taxi si nâng nẹ na nẹ lục dây lục tà nẹ tạ si nẹ nòm tử nà nhau chỉ môi nẹ na tiết lan crong lan nà nâng nhau tam lán đôi thma đôi bọn cục bọn thì hó nát bọn nâng à bắn nẹ thma cục bọn nấy ọt chi do tà oi tê nẹ na nẹ do tà oi khởi nập nhau món nếp nhau lục dây lục tà nấy chỉ xạ xây tê con khác kia ta để cốn giờ thả bai cả na dây tập kê để cốn được con chan ọ nè chun dây chun tá dây ta hộp hơn mà đa bộ cả nó không phù dây bộ ta nó mấy ta ọp đi hay dây ta nè nôm tới ta ọp đá nè quạt nấy con ta chiếc cả sân xạ xây rô để bàn đăng lư thả nè đôi chỉ nhôm bàn tính play đăng hơi bàn đăng cho bạn thầy nhôm bàn tính hay bàn nhau chỉ môi tạ xì hơi chỉ xạ xây rô đăng lư chăng tại nè để nôm tới sầm rạp nè slap khó pi được biếm nôm tới sầm rạp nè rô nè nè rô dương ai chỉ tạ xì tàu tại sầm rạp nè slap bê để dương ban thưa hai ban bon của son mui của chọc năng hai nẹt na nẹt nòm tử đằng ấy nhiều ạ đằng này có tê và đa nẹt nòm tử
Để dương sâu prai dàng cánh dương sâu thầm ấy. Cầm chia của xóa lại ná đây chia cá ớt sâu món dương khi nhóm bàn cò sáng tam lâu cá dù cha chất cụ xóa tầng ọc núp ai chui đó chui bằng khách non sát ở chọc chất sạch nơi niết xa nổ đóm sát nà miên xa nhá mà nụ tiêu và đà rư mùi prông để miên sát tôi thông prông tầng sát ớt xa nhá. Sông bàn chẩm này bón đây chỉ côn lọ thay thay dương khi nhóm bàn ra chả ná chặt chả anh thác cụ xóa nốt mà dàng tiết sát ở ná chẳng ai ọc cha bằng bàn đăng sông tiêu và đà tập răng thầy nhé. Nà tiêu và đá nó kia nè nòm tâu dù phê dàng cây dò ngay bánh xong xa chế phê thế. Ta ta xô ta bà lấy hay xô bà lấy nó xô ra cả tôi chết tì vì có âm thoa nó người lươn. Bà xô tăng bị đau mất tích ta xô mà nè ai cho bà nhịn nhông nó một thma tầm xô xô dàng cây nhạc cho bà xô bị đau mà nè ai xa mứ. Bà bầm nâu cả tăng hồi dàng ấy ạ khứa như nó vân lâm cả tăng đó. Bà nà chân nà tiêu và đá kia nè nòm tâu. Và tiêu và đa nhẹ nòm từ nè bắt đầu sầm khánh tôi dương bàn thưa đài nó bàn thưa tới độ Obama tại đôi dương bàn tinh là bỏ hết bàn dương ai khác nhau chỉ mới taxi cờ rằng nãy dương bàn thưa nó đôi dương bàn tinh là bỏ mò hời hay taxi nhẹ nòm từ sầm đạp nhẹ slap cứ tiêu và đa trên nhẹ nòm dương nhẹ xạ xây luôn nhẹ miền sơn nó chỉ nhẹ bằng lừ là nên chẳng chẳng pe để dương bàn thưa tam vị thì nàng hái tiêu và đa nòm từ hái bon của sơn nó cứ sầm lại khó lắm bạn nên ai sầm lại phật bảy lúc sầm lại tầm miền hai trần là bây để dương thưa tại hai tiêu tập bốn nước đọc tè bạn mình bậc cao thật lâu gặp bốc bao dương ban từ tuổi thì mình bậc cao thật đam mình đất ban từ tuổi tập tiếp bây để dương thưa tầm từ hai ở tiêu họ tại chế những do tập đọc tè hai mình bậc cao thật nẹt mà nãy còn hộp chế năng tì toàn đấy bậc quạt bình chặt hộp quạt hộp cứ chạy tại bậc chế những đọc tè quạt bình chặt không cao hộp chế những người đâu tại chế ban từ cháu ban từ cô nẹt đọc tè chỉ mùi quạt nằng toàn đấy nhóm giang nam mình bon năng tập đo hai bậc sanh chế đam mình đất quạt mình tre cho đi đi từ tuổi do bon nắng cái hào tập bay ta năng ăn một tần nền nhé nhiệt để sập tập hai nước to tập quạt tập tụ đằng lưới tre ở bên chết tập tụ dọc bọn đằng phò tước bọn của sao nước ai sầm rạch hãy bật quạt ở bên chết tập tụ bọn nước ở bàn đỏ tì nè nè hãy xua tập bọn mình bàn đỏ về tây na thầm màu dương với vị ở to thế nè vị ở bạt bằng tây na tì ở bạt bằng tì nè nên chẳng nè chẳng hai ở bàn đỏ nó gần chẳng dương nè nè con trai này trâu bằng bình tiền đập to đại hai ta sẽ hạt thang tiền năng tế tế bậc kỳ đập to sạ kê chăng tiền năng tế tế mọc rụp tiền đập to nè hai nẹ để sạp từ nước từ tuột đằng lứ nè nâng à hãy dừng nắc rồi lắc chấm phục bọc bạc đại chôn bò dương tăng ọc khăn niềm nè nút bọc sọt bò dương đang sầm lại phò là môi tiết ô tiêu ho tạc gót chọt tế bà đệ sáng thị ô tiêu ho rồi ai dọa đoàn bệnh địch nè nâng mát sọ bị chật bọc gót nè sổ lộ trọng nè chăng là tiêu ho hay gót sạp tạc thô thưa tạc bọn chăng bê để gót sạp tới gót tạc sau nà sọc kà tế phô bà tiêu ho tạc căn tê vỡ lô cho kà ma và chả đạc xu tiêng phòng môi chôn rư gà rù bà prum và rù bà prum dương mưu ạc khờ nhờ chăng bà xanh chì gót tư cả lãnh là ô chăng hói sau xâm bạc tập tặng đọc hói có gót ọt ai tự tù phô lăng bàn đòi nà bị pro việc khu hồ hồi say nà nâng việc khu hồ hồi say rước cả tàu mình tàu cả lại là o chẳng mau cả lại mình là o mà cả lại mình là o nó việc tiếp khu hồi say tiếp còn mình ai tự bàn được này à khu hồ pe còn bán tiếp pe còn bán nà để bán nó tập bạc bao nhiêu tụ tây bọn sầm đại miền bắc cả tàu bị chìu cả chợ đầm nà nên chìm mà toàn này cả chợ đầm nà hay khu hồ bên nắng mà chiều chiều men tết cứ ở bàn được này chẳng khu hồ pe còn bán tiếp pe còn bán bắt đầu sầm khánh dương thư nà dương thư tăng chợ tây o đi vùng bình bồn của sao đầm bay tự chun tự lục khu này nà hay không một bệnh bồn sực của sáu không phăng chìm rẻ cay vì cha chết bò dương hay sực tệ bò dương trong ban nà trong ban sực ấy sọc lâu chết dương hạt bột lột đom ọp rôm bò dương chìm rẻ nà cay giờ tự chật và chạy tự chật mono tự chật không phăng hạt bột lột đom cầm oi lô phe chật tu sạ chật mô hạ chật cá hay chìm bị say sực tệ bò dương nhẹ bị đầm nay rồi hốt đom pin đần tri sầm ran từ vĩnh dương riêng rồi lật ấy sọc mà vĩnh chọc pho tê sna rồi lật ấy mảnh lô ở rồi lật ấy nàng à nặc bộ phận nặc thọ nặc sáng nà bút thang sơn năng kệ cha mỹ thọ mèn sơn năng kệ cha mỹ sang khang sơn năng kệ cha mỹ sập bê sát ta vi hòn tổ sôm sập sát tầng ốc nong lô cầm ao miên pi vi nương khnì sập sát tầng ốc nong lô sôm đọt prom nơi sịch đại sọc nà chăng pê để dương đào tân á con mà nuốt đất tây dương phật đòn mê ta ao kinh chăng kế cọt biệt biên dương đội khnì nà nương kế cọt biệt biên dương đội khnì nà